Kuller on ju tegelikult vaata võlujõud, sa saad sellega tegelikult luua niisuguseid teisi maailma inimeste pead vaata. Jah, et lugeja teab mingi mõtte kokku. No nii, no paneme selle luule. Mul on täna sünnipäev. Enam ma ei rassi. Valli kinkis pooliku, Ülo oma kassi. Naine kinkis kapist ühe laguneva tassi. Võtan elu mõnuga. Õhtul ka mind sassi. Kelletki saan ilusam kevadise punga, kelletki saan viieka, kelletki saan songa. Laine kinkis terveks õhtuks pika juttu lõnga. Atsenud üldse, tegi lihtsalt tünga. Malle vees sain raamatu, Malle vees sain lina. Valitsi kinkid midagi, tegid ikka nina. Reinu peal sai ketuka, Ivari peal Tina. Oleks päris selliseid rohkem nagu täna. Mitte ei olnud. No see on siuke varas maailmus. Su esitlus on ütleme, see ainuüksi esituse pärast juba sa mis hakkad kõne avalikult esitlusel võtlema. Sulle see läheb, kui sa nii mõttega läheb teemasse, see läheb sobib, väga hea.